Welcome to TMP Voices Worldwide Voice Archive. Қазіргі заманда бүлдіршіндердің өмірін жаймасыз елестету мүмкін емес. Бірақ сіздің сәбиіңіздің денесі қышына берсе, не істеу керек, дарлинг? Қалтаңызда не бар? Күлт, әмиян, қапшық, оған интернет салыңыз. Ол көп орын алмайды. Ол үнемі жаныңызда болады. At tmpvoices.com, you can search, listen, and download over 2,000 voices in 100 languages.